מיטוואך נאכמיטאג באקום איך א phone call פון א גראסערי אין ווילימסבורג און ער שיקט מיר א קליפ און פארשטייט זיך איך קען עס נישט share ן, א גאנצע קליפ פון דריי פיר מינוט פון א episode וואס האט זיך אפגעשפילט ביי אים אין גראסערי. שטייט א פרוי מיט א double carriage אנגעפילט מיט א shopping cart מיט עסן, אויסגעפאקט, swipe ט איין credit card, declined, פוצט דעם card, maxed out, נאך א credit card, swipe ט, call ט איר מאן, נישטא קיין געלט. שטייט אן עלטערע בחור, א בחור וואס ארבעט, און ער ווייזט פאר די manager פון די store, please נעם care, ער האט אים שנעל גערופן אין די זייט, געוויזן וואס דא טוט זיך, ער האט אפגעווישט א balance אין יענע גראסערי פון 1400 דאלער, און ער שיקט מיר די גאנצע episode, און איך טראכט ביי מיר, רבונו של עולם, וויפיל יונגעלייט וואלטן טאטעס און מאמעס וואס האבן טעכטער אינדערהיים וואלטן געוואלט האבן אזא איידעם? כ'האב באקומען די וואך א טאטע און א מאמע האבן מיר געשיקט יעצט א קוק. א בחור, אן עלטערע בחור פון עטליכע און צוואנציג יאר האט געשיקט פאר זיין מאמע, עטס קענט זעהן ס'קומט פון א phone, א קייטל לכבוד פסח, זיבן א האלב טויזענט דאלער. אויך האט א אנדערע עלטערע בחור געטס א קוק און געשריבן א gorgeous poem. און איך טראכט ביי מיר, רבונו של עולם, וויפיל מיידלעך וואלטן גע'חלש'ט צו חתונה האבן מיט אזא בחור, דער בחור ארבעט, ער האט א שיעור תורה, ער שטייט אויף אינדערפרי, ער שטייט אויף ביינאכט, ער האט שוין געהאט נסיונות און challenges אין זיין לעבן, אבער קיינער וויל אים נישט, פארוואס? ווייל ער איז א ערליכער בחור, sorry, איך רוף עס היינט א יונגערמאן וואס האט נאכנישט חתונה געהאט, ווייל אזוי ווילסטו דיין יונגערמאן, דיין איידעם און דיינע קינדער זאלן אויסזען נאכן חתונה. יעצט, אכצן, ניינצן, צוואנציג יעריגע מיידלעך וואס קענען טון א שידוך פון א ישיבה בחור, מה טוב ומה נעים, אדרבה, איך וויל אויכעט פאר מיין טאכטער א ישיבה בחור, איך זאג עס אלעמאל. אבער דיין טאכטער ווערט עלטער, 23, 24, 25, 26, די גוטע בחורים וואס זיצן אין ישיבה זענען שוין געגאנגען. און דו עקשנ'סט דיך אז וואס? דו ווילסט א bluffer וואס זיצט אין ישיבה און שטייט אויף פיר אזייגער, איך רעד מיט בחורים וואס ארבעטן, זאגן זיי מיר אזוי, ביי צוואנציג בין איך געזעצן אין ישיבה, כ'האב מיך געגעבן א כאפ אויף דריי פיר אזייגער, געכאפט א תפילין, געלאפן עפעס טון, גע watch ט א movie, און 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 ער האט נישט געוואלט לעבן די lifestyle, ער וויל לעבן א נארמאלע מענטש, און היינט שטייט ער אויף זיבן אזייגער אינדערפרי, ער גייט דאווענען מיט מנין, האט א שיעור, ער לעבט ווי א נארמאלע מענטש, ער קומט ביינאכט צו נאך א שיעור, ער דאווענט דריי מאל א טאג מיט מנין, איך בין געווען די וואך ביי עווערגרין אין מאנסי, האב איך געזען אפאר בחורים זיצן און ארבעטן, קומט א מנחה, זיי שטעלן זיך דאווענען, טוען זיך אן א גארטל, א נחת צו זען, אזוי ווילסט דאך דיין איידעם און דיין זון זאל זיין נאכן חתונה, וועקטס ענק אויף ברוך השם, איך, חזקי שטיין און נאך אפאר, אונז האבן זיך אריינגעלייגט אין דעם העלפן, אונז האבן ברוך השם די יאר אליין ביי די עלפטע מיידל וואס אונז האבן convinced, און די טאטעס און מאמעס זענען אזוי happy און צופרידן, איך רעד פון די טאטע און די מאמע פון די מיידל אז זיי האבן באקומען אזא אינגערמאן, אזא בחור. וועקטס ענק אויף, טוטס פאר די בחורים, ס'איז ליידער דא זייער אסאך, לאמיר זיי העלפן, סימן טוב ומזל טוב יהא לנו ולכל ישראל, אמן.